Kumusta nga ija in-apply ang mga work? Ay di tatay? Ay, kakatawa nga ta. Mapay. Di assistant chef, di Mm. assistant ti tagaluto. Mm. Una ta, di ba, awit ko amin ang application ko, dahil biodata, SSS, amin. So, kuna da along the road kanu jay kwa, jay na pwesto. Oh. So, napanak jay, anmat nga narigat nga birukan. Pag sangpet ko jay, amom no niya ti ilot-luto da. Ta di ba, ada ti tagaluto, ada ti tagaraman. Sak jay tinaplayak jay tagaraman. Tigam ilot-luto da, aspalto. Kit na maluto di Ramanam di asfalto. Kit na maluto di asfalto, ramanam no naluto sakbay da nga ihiko di kalsada nga tunak na. Oh, siyang nana di pa'y lumtag ti subiltas kada dilam di ka uray nangin na ti sweldo. Sino may timang kayat aguuyong lang ti agaplay di nga trabaho. Tapos di may kadwa nga trabaho. Di ba kunak nga work at home niya. Nagado mo in-apply ang? Una, kasi may tapno sigurado. Kasi ti aga-apply masapol nga do. So work at home kunada. Work from home. On. Ti problema, imbalsamador gayang. Kasi siyempre, sino mo timang kayat nga iyawid mo de kwa, day body, tapos karamidam jay balay. Aguyon, bagita nga. Ay, nangay kinul-apply ang akay nga sa bali dagit ang trabaho. Jay ko nakita jay advert. Ba yan? Tapos jay may katalo nga inaplayak, dahil ito kwa. Di ba ang mumat nag-volunteerak ijay? Ijay. Ijay trabaho nga day Nag-volunteerak, tapos amudak mat ijay, nabayagak mat ijay. Ngam ti problema, kunada nga, idinalpas interview, kunada nga tawagan dak ka, no? Tapos awan ti tinawag. Tapos amam nabalita aklaan, nga adagayam ti hinayrdan. Kunak nga, Sino ngay? kaanakan ka no jay politician. Nga ada ka no kapit da jay uneg. Isiwa kunak nga ay aawan. No kasta na lang nga kasta, awan pa nagbalbaliw ti dagita palakasan system. Awan nga talaga. Nya nga piman ti opportunity nga maitid dagito na iuubing nga talaga nga dati skills da. Dagito nga nalalaing. So kunak nga awan ti pa nagbalbaliw ti Pilipinas. Hindi aasenso ang Pilipinas. Una. So kunak nga dapat data palakasan system nga dayta dapat magibusan daytan, matuldukan daytan, tap na maikan mat dagito na talaga nga deserve ang ako nga talaga nga deserve iti trabaho dapat kasjay. Hindi yung kapit ng kapit. Oo, hindi yung kapit na dalang awan ti kapit mo di nagkakamala ti trabaho nya may kano di. Pwede. Sana agbalba, hopefully sana ada pa ilangan antay nga maawanan ti pag-asa nga sapay ko agbalbaliw to dayta. Kumaa han nga komi